abahlali bakweli cala lingapha eBhongweni lamagala lapha ngaseBhongweni alazi orange group of ntoni le but la aba ke abahlali nabo bajikile bona it was ezi numbers zabo versus abantu basemagaleni so bajikile yabona nazi with the numbers is the funny part yoba ndibuza omnye ulantika omnye yeetshomi zami ezilapha kwabantu banxibe ezi reflectors oba bayive ngabani barekruthwe ngubani but into yandixelela yona yoba bakhweliswe from kwa-5 i-organizwa icawa ethile and le cawa isithi there is i-course ye-bakery abaya kuyo so ubona ke ngoku besibe lapha nje bekhwela lapha elantika kwezi zinto they are not trained for anything abayazi noba kuchithwa phi na kuphelwa phi na bajikwe ngabantu basemagaleni xa bebaxelela uba yeyi lena into ayo yabo ya understand ayiyo le part of ezi zindlu zichithwayo or abantu basemagaleni befuna i-order from usheriff oba ithini na so imeko ibe lolo hlobo from kwecala that's why ubabona bejika yengoku andazi wabuyela phi na or yintoni lena ibibawangela uba bacinga uba nakwela cala lasemagaleni bimela bayachitha but ke bamile abahlali basemagaleni babaxelela uba ayiyo part of le into cause bona banawo amanzi bane-connection boxes zombane so meaning umasipala is recognizing esi sixiki bahlala kuso but ke bajikiwe ngabaya and aba basemagaleni bona bakwazile ukuma between yabona kathiwa ngeenumbers abanazo zonke ezitrakhi zigcwele khona bahamba ngenyawo so but ke let me just one give me up